Helo. Heddiw yma, dyn ni am gwneud ymarfer corff yn defnyddio tynia bwyd, unrhyw beth sydd gynnwch chi yn y cypwrdd, ond gwnewch yn siŵr bod nhw'n gyfartal mewn pwysau. Felly cnesu fyny i gychwyn. Un braich yn symud allan i'r ochr, dal i eistedd fyny ar top eich pen ôl, peidiwch slowtio yn y gadar, ac yna i'r ochr arall. Ac os ydych chi'n sylwi, fel dwi'n symud y mraich allan, dwi'n trio ngorau glas i beidio symud hefo'r braich a hefo'r tyn. A dwi jyst yn asesu i weld pa ochr sydd fwy tyn. A dwi'n gwybod ar yr ochr dde mae hwn yn dynach i fi. A weithiau, yn hytrach na gweithio hefo'r tyn i dynhau'r cyhyra, dwi'n ffeindio mae o'n help i ychwanegu fwy o symudiad i chi mewn ffordd, bod o'n drymach mwyn i chi ffeindio'n haws i symud hefo pwysau. Felly, os dwi ddim yn defnyddio tyn yn llaw, falle bod o fwy anodd i fi symud y braich yn ôl. Ond wrth i fi ddefnyddio chydig bach fwy o pwysau yn y tyn, mae hwn yn helpu fi i symud y braich yn bellach. Beth am y ddwy efo'i gilydd? A dwi'n teimlo'r cyhyra yn tynnu uwch ben yr ysgwydd a tuag at y gwddw. Felly be dwi am gwneud ydy symud y ddwy fraich allan, ond dwi am ymestyn yr gwddw, yr cyhyra ar ochr y gwddw, fel dwi'n symud y tyniau allan. Ac yna dwi am gwneud i'r ochr arall, felly dwi am symud y pen i'r ochr arall, a dos gynno fi'm tyndra ar ochr yma, ar ochr chwith, mond ar yr ochr dde, a falle bod chi yn debyg iawn i fi, yn dyn ar un ochr. Wedyn dwi am symud y braich i fyny. Wrth gwrs, tydi'r tyn ddim yn pwyso cyn gymaint o hynny, felly o safbwynt ymarfer y cyhyra, mi fyswn ni angen pwyso lot fwy. Ond dwi dal yn teimlo pwyso'r tyn, fel dwi yn gwthio'r braich i fyny, ac i'r ochr arall. Ac os ydy'n haws i chi wneud yr ymarfer heb defnyddio tyn, o gnewch felly heb y tyn. Os dwi eisiau ychwanegu fwy o waith i'r symudiad, mi fedrai sefyll. Felly, dwi dal yn gafel ar y tyniau, dwi am pwyso ymlaen, defnyddio cyhyra gwaelod y corff, ac yna dwi'n ymestyn y braich i fyny hefo'r tyn. Ac os oes gynnwch chi pwysau ysgafn adra, neu poteli, chydig bach fwy trwm na tyniau, a da chi'n teimlo fedrwch chi'n neud, gwnewch felly efo rhywbeth sydd yn pwyso chydig bach mwy. A gwnewch cyn gymaint o fedrwch chi. Cofiwch, mae cyhyra'r rhan ucha'r corff, cyhyra bach sydd gynnon ni yna. Ac unwaith dyn ni'n ychwanegu cyhyra mawr, hynny yw, cyhyra'r coesau, pen ôl, wedyn mae'r ymarferion yn mynd yn fwy anodd. Dyn ni'n mynd i wneud un arall ar ochr arall, fyny, ac yna i lawr. Beth am hefyd symud y tyn tuag yn ôl? I rai ohono ni, dyn ni'n licio meddwl bod ni'n gweithio'r cyhyra mwyn townio i fyny chydig bach. A mae'r ymarfer yma'n helpu chi townio cefn y braich, cefn yr ysgwydd. Ac os ydych chi'n dal eich hun yn gywir, wrth gwrs, dyn ni'n ymarfer lot fwy na jyst cyhyra'r breichiau. Ac yna dwi am troi i'r ochr arall. Felly, dwi'n cadw'r braich wrth yn ochr, dwi'n sythu'r penelyn. Os dwi eisiau'r cyhyra i gweithio chydig bach yn galetach, dwi'n dal y symudiad yn hirach, yn hytrach na jyst swingio'r braich nôl ac ymlaen. Os dwi eisiau ystwytho'r ysgwydd, mi fedrai gwneud hynny wrth symud y braich ymlaen a mae'r ysgwydd yn symud, ac yna dwi'n symud y braich yn ôl, ac eto mae'r ysgwydd yn symud. Felly byddwch yn ofalus i beidio swingio'r braich, ond mi fedrai, ylwch, codi'r penelyn reit i fyny, ac ymestyn y braich reit yn ôl, ac yna i'r ochr arall. Felly, penelyn, ylwch, reit i fyny, ac yna dwi'n ymestyn y braich reit yn ôl, a dwi'n dal y symudiad, a wedyn mae'r cyhyra yn gorfod gweithio chydig bach yn galetach. Felly dwi'n ymarfer yr ysgwydd, yr cyhyra,
yr penelyn a'r garddwn i gyd mewn un ymarfer. Felly gobeithio ydych chi wedi mwynhau gwneud yr ymarferion yma hefo fi heddiw yma efo'r tynnu a bwyd. Hwyl!